Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Out. Nou demar bilten avek bann gran tit. Pri benzin e dyezel in konmans desann ozordi e SEYPEC pe prevwar en pli gran rediksyon apartir Septanm. SEYPEC in osi anonse ki biznes pou byento bezwen pey pri komersyal letan zot aste gaz kwi manze. En swasantenn ansenyan e zofisye sinyor dan bann lekol pe swiv formasyon pour ed zot pli byen kapab anmenn sanzman pozitif dan zot lekol. Avoka Britanik James Lewis, ki pe defann Laura Valabhji dan ka posesyon zarm e aminisyon ilegal, i dir ki son kliyan i devret ganny large lo kosyon. Touzour dan nouvel, Sesel pe al partisip dan en progranm lesanz 10 zour pour bann zenn dan Lenn ki koensid avek selebrasyon 75yenm laniverser lendepandans Lenn, le 15 sa mwan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Ozordi, pri benzin in desann pour sorti 25 roupi 20 pour ariv 25 roupi 14 sou. In osi annan en rediksyon dan pri dyezel. Sef egzekitif par enterim SEYPEC, Sarah Romain, i dir ki avek pri karbiran ki'n konmans desann o nivo enternasyonal, motoris pou konmans vwar en pli gran rediksyon lo pri benzin ek dyezel apartir Septanm. Madanm Romain, ki in kantmenm soulinyen ki pri karbiran o nivo mondyal i reste enstab, sirtou la avek sa lager Ikrenn. Motoris ti pe espere avek pasyans ki pri benzin i desann, la ki pandemi COVID-19 i plizoumwen anba kontrol e aktivite ekonomik pe repran atraver lemonn. Me non, i pou pran ankor en pe letan avan ki pri benzin i retourn sa 18 roupi en lit, sa i pri ki ti ete avan ki pandemi COVID-19 ti konmanse an 2020. Avek lenvazyon Larisi Ikrenn an Fevriye sa lannen, pri karbiran o nivo mondyal in ogmant bokou. Sanksyon ki annan lo Larisi, ki enn bann pli gran eksportater karbiran dan lemonn, i fer ki lakantite karbiran ki annan lo marse enternasyonal in redwir. E vi ki aktivite ekonomik pe repran dan plizyer pei apre 2 an pandemi COVID-19, sa i fer ki demann pour karbiran i pli gran ki lakantite karbiran ki annan pour vann. Rezilta, benzin ek dyezel i kout pli ser. E Sesel pa'n ganny eparnye dan tousala. Annefe, pri benzin in sorti 20 roupi 42 sou an Zanvye pour ariv ziska 25 roupi 20 sou semenn pase. Selman ozordi ki son pri in konmans desann lezerman pour vin 25 roupi 14 sou. Pri dyezel in osi desann. Plizyer motoris in akey sa rediksyon, me zot krwar ki pri karbiran i ankor tro ser. Sa pou desann ankor en pti git. Tonm retourn en pti pe parey nou ti ete avan, akoz 25,20 pour 25,14, napa vreman bokou. E pour toulezour nou servi fuel, spesyalman mwan ki reste lwen. Pour ale vini en kantite. Alor, kanmenm desann en pti git ziska dan 18 pa ti a mal. Fer ti ankor en pti git. Akoz la, kot lavi i ete, tou keksoz pe ser. Mon dakor, me mwan 25 roupi en pti pe tro ser. Mon krwar i bon pour dimoun, pour zot bidze. Enteresan. SEYPEC in souvan ganny kritike konmkwa i vann ser vye stok benzin ki i ti'n aste bon marse. Dapre Sef Egzekitif par enterim SEYPEC, Sarah Romain, sa i pa leka. Ler nou pri ti konmans ogmante an Mars, nou pri ti aziste an Mars pour vin 22 roupi 12, e nou vwar pour dir nou pa'n sanz nou pri, e nou'n vwar pri pe kontinyen ogmante, nou'n mont nou pri dan 23 roupi an Avril, savedir en mwan ki nou'n servi prodwi, nou ti pe servi prodwi baze lo pri Fevriye. Savedir ti en stok ki nou ti deza pe servi, i ti en stok ki nou ti'n pey li lo pri Fevriye, ki ti pe benefisye nou ler pri ti pe monte lo marse enternasyonal. Pri in kontinyen ogmante e unfortunately pour nou, nou bezwen fer nou pri monte osi pandan sa bann letan, Me ti monte, Zen in monte, e nou dernyen azistasyon ti an Zen kot nou ti mont li 25 roupi 20. Nou'n met bann kargo pli ser, nou'n met li, average li avek kargo ki pli bon marse. SEYPEC i ekspekte ki pri karbiran i redwir plis apartir Septanm. An Septanm, kot nou bann kargo ki nou pou konmans servi pou baze lo pri Zilyet, e pri Zilyet, se la kot nou ti war konmansman tonbe dan bann pri, i ti pe konmans bese, e se la ki nou pou kapab vwar en rediksyon lo laponp isi. Alors ki sa lager Ikrenn pe senm lensertitid dan lemonn, lakonpannyen petrol li i pe fer profi avek sa lager. Annefe, tou resaman, Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, in dekrir profi ki sa bann lakonpannyen pe fer konman imoral. It is immoral for oil and gas companies to be making record profits from this energy crisis on the back of the poorest people and communities and at a massive cost to the climate. Total Energy, ki fourni karbiran Sesel, i parmi bann pli gran lakonpannyen petrol dan lemonn. E kontra ki Sesel in sinyen avek sa lakonpannyen depi 2017, i enn ki Madanm Romain i dir pe asir sekirite lenerzi dan pei. Pour nou konman en pti pei, nou war nou dan en pozisyon ki tre avantaze. Akoz Total i en lakonpannyen ki gro, wi, kekfwa ler i pe vann son bann crude through son bann refineries, i pe vann li ser, me selman nou, nou pa aste crude. Nou, nou pe aste prodwi ki'n rafinen e ki nou, nou pri in set, son freight in set, son lasirans in set, zis sa konponan ki lo marse enternasyonal ki li i bezwen al aste, ki sa i bouze pour li. E alors, pour nou, nou santi nou, nou dan en relasyon ki ase stab avek Total. Par kont, tanker ki Sesel i annan, li pe fer en profi avek sa lager Ikrenn. Sa i enn bann rezon akoz Madanm Romain pa krwar i pou profitab pour servi tanker pour anmenn karbiran Sesel. Nou annan kat tanker ki pe operate Lerop. E sa kat tanker pe fer bokou larzan an se moman la, zot byen profitab akoz rates pour bann tanker in ogmante depi ler lager in deklare an Lerop. Si nou ti pou servi nou tanker pour nou al sers fuel en landrwa, nou ti pou bezwen pe war nou pe tir 40 milyon dolar pour nou al pey sa fuel. Zanvye ziska Zen, tanker profi ki'n fer i 9.9 milyon dolar. Madanm Romain in osi anonse ki apartir Out sa lannen, biznes pou bezwen konmans pey pri komersyal letan zot pe aste gas kwi manze. Sa i ava ede redwir lakantite pert ki SEYPEC pe fer lo lavant gas kwi manze, vi ki SEYPEC pe sibvansyonn pri gaz. Pri ki en lakour oubyen en biznes i pey gas kwi manze i menm parey. Sa i 17 roupi 50 kilo, en pri ki SEYPEC pe sibvansyonnen. Me eski en biznes i devret pey menm pri pour gas ki en lakour? Sef Egzekitif par enterim SEYPEC, Sarah Romain, in fer resorti ki SEYPEC pe fer en pert anviron 75 000 roupi par zour lo pri ki pe vann gas konmela. Pour le moman, nou pri ti devret dan 23 roupi par kilo, me an konsiltasyon avek gouvernman, nou'n agree ki pour gard pri afordab, nou pe met pri 17 roupi 50. E sa i an plas depi 2021. Avan sa, pri ti kole lo 15 roupi pour de trwa, dezan. Me selman vi ki pri lo marse enternasyonal in kontinyen ogmante, SEYPEC in vwar li dan en pozisyon kot i ti pe absorb plis larzan pour kapab kit sa pri lo 15 roupi, so sanmenm sa ki nou ti fer pri mont 17 roupi 50. E la sa lannen, avek sa nouvo kargo, nou vwar pour dir pri LPG in tonbe lo marse enternasyonal e in ariv 20 roupi 74. E pour nou sa i dan nou lavantaz. I still par lao nou pri 17 roupi 50, savedir nou pe al perdi apepre 3 roupi par kilo, pa parey avan lo 23 roupi, so SEYPEC i still pe war li pe fer pert, me mwens pert. SEYPEC pe alor anvizaze ki apartir Out sa lannen, biznes i pey en pri komersyal letan zot aste gas kwi manze. Enn bann keksoz ki nou pe konsidere la, se pour nou gard sa pri 17 roupi 50 pour marse domestik, me selman lo kote komersyal, bann antite komersyal, parey lo kote tourizm, bann dimoun ki pe servi LPG, ki zot annan stokaz, tank kot zot, kot SEYPEC i bezwen vin delivre sa LPG dan nou kamyon ki nou al anmenn direkteman kot zot. Sa nou vwar pour dir sa bann antite i kapab pass on, nou pa dan en pozisyon pour nou vin kontinyen sibvansyonn sa bann antite, e alor pri retail i pou apply pour zot. E sa nou pou anons li an Out. SEYPEC i aste gas kwi manze ki plizyer pei Mwayen Oryan ek Lazi i prodwir. I aste sa gas avek en lakonpannyen ki apel Geogas e i annan en stok 6 mwan. Madanm Romain i dir ki menm si i annan en kriz gas Lerop, sa i pa sipoze afekte Sesel akoz kalite gas ki Lerop i servi, sa ki apel LNG, i pa menm parey gas ki Sesel i servi, ki li i apel LPG. Sa i pa pou afekte nou, sa ki pe arive Lerop. Keksoz ki pou afekte pri LPG, se pri karbiran li menm. Akoz LPG i en prodwi ki ganny i en gas ki ganny prodwi dan bann refinery ler pe refine fuel. I en byproduct. Savedir si pri en barik delwil i monte, pri gas osi i kapab annan son lefe. Me selman i pou napa nanryen pour fer avek LNG ki Lerop li i servi. Nou aprezan lo en lot size, en swasantenn ansenyan e zofisye ki annan bann rol senior dan bann lekol pe partisip dan en sesyon formasyon kot zot pe reflesir lo fason pour anmenn plis sanzman pozitif kot zot lekol. Sa sesyon 3 zour ki pe fer kot Lenstiti Guy Morel i en kolaborasyon Minister Ledikasyon e Minister Lanplwa. Sa swasantenn dirizan lekol ki'n partisip dan sesyon Executive Leadership Training i enkli bann ki enplike dan zesyon, bann depite e osi bann ki responsab pour donn sipor. Mon ti ava kontan vwar plis involvement paran, OK, pour donn nou sa sipor dan term laprantisaz, dan term konportman bann zanfan. E osi nou ti a kontan vwar improvement dan konportman zanfan, dan nivo disiplin. Letan ou pe gete nou curriculum i cater plizoumwen plis pour bann zanfan ki akademikman byen. Nou ti a kontan ki i annan en lot progranm ki cater pour bann zanfan ki en pti pe pli feb, pour nou kapab ed zot, pour zot kapab devlop en pti pe plis zot osi. E lot keksoz mon ti a kontan se paran i engage zot en pti pe plis ek lavi zot zanfan dan lekol. Mon sorti dan en lekol kot rezilta i ase o nivo, i ase bon, me selman still avek sa ki ou pou gannyen, ou pou kapab impart li avek ou middle leaders, ou bann coordinators, pour anmenn avek ou teachers, pour kapab fer keksoz pli bon, pli meyer pour lekol. Direkter Zeneral pour Servis Sipor pour bann lekol, Bernard Hanfi, in eksplike ki Minister Ledikasyon i annan sis priyorite stratezik pour peryod 2021 a 2024, ki anglob swe dirizan bann lekol dan kad sanzman ki zot anvi vwar kot zot lekol. Laprantisaz li menm, lansennyman li menm, nou bann langazman avek nou bann partner, kiltir e ethos, savedir lafason ki nou asire ki sa lanvironnman lekol li menm i en lanvironnman ki conducive pour laprantisaz kapab pran plas. So, teknolozi i osi enkli dan bann priyorite Minister Ledikasyon. Ler i ti adres bann partisipan, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Myrna Hulantin, ti dir ki sa formasyon 3 zour i konplemant zefor ki bann dirizan zot menm pe fer. Mon ti a voudre felisit bann endividi ki fer li son devwar pour kontinyelman kit zot azour avek bann nouvo devlopman edikasyonnel san ki zot ganny demande pour fer li. I kapab atraver resers, online short courses, parmi lezot. Sa i montre ou ki annan en volonte pour pa reste fize kot zot ete. En tel aksyon i anmenn benefis non selman pour sa endividi, me pour tout en zenerasyon ki depan lo li. Sa formasyon in fer an kolaborasyon avek Minister Lanplwa. Pour fer sir ki nou amelyor performans, donn sa meyer servis, so i enportan ki nou bezwen empower bann dimoun, build zot capacity, donn zot bann knowledge, bann skills, pour zot al dan zot landrwa travay, pour zot fer diferans, zot pa kapab fer business as usual. Apard bann partisipan, plizyer zofisye Minister Ledikasyon e Lenstiti Guy Morel ti asiste louvertir sa sesyon formasyon. Sa formasyon pou osi fer pour bann dirizan lekol Praslin ek La Digue. Devan Lakour Dapel ozordi, avoka Britanik James Lewis, ki pe defann Laura Valabhji, i dir ki napa okenn rezon deryer desizyon Lakour Siprem pour pa larg son kliyan lo kosyon. Nou rapel ki Laura Valabhji i en akize dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon. Avoka James Lewis ti met bann pwen devan Lakour Dapel ki i dir i montre akoz son kliyan Laura Valabhji i merit ganny large lo kosyon. Kestyon devan Lakour Dapel la ti si sa lakour i annan ziridiksyon pour rann en zizman dan sa laplikasyon Laura Valabhji pour li ganny large lo kosyon dan ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon, kan ki sa ka li menm pa ankor ganny en zizman devan Lakour Siprem. Larepons avoka Lewis i ki se wi, Lakour Dapel i annan tou drwa rann en zizman dan sa ka. I dir ki menm si nesesite pour en kosyon i direkteman lye avek en ka kriminel, i lo li menm en keksoz endepandan. I ti azoute ki prosedir kosyon i la pour fer sir ki en dimoun i vin ankour zour son ka i ekoute e pa sove, e non pa konman en pinisyon. Ki alors, menm si sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon pa ankor ekoute, sa size kosyon i kapab ganny ekoute. Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden ti'n refiz laplikasyon Laura Valabhji pour li ganny large lo kosyon, an vi de trwa pwen ki ti'n ganny anmennen kont li. Avoka Lewis i dir ki annan lerer dan lafason ki Sef Ziz in servi sa bann pwen. I dir ki listwar profesyonnel son kliyan i demontre ki en dimoun egzanpler ek bon karakter, ki zanmen in enplike dan krim e ki son kliyan napa okenn plan sove. I dir ki son kliyan Laura Valabhji pa pou kapab enterfer avek temwen, lefe ki tou temwen i zofisye lapolis ki son kliyan napa kontak avek. E an sa ki konsern bann zarm e aminisyon ki ti ganny trouve kot lakour Laura, kot i viv ansanm avek son mari Mukesh Valabhji, avoka Lewis i dir ki enn, sa bann zarm ti ganny anmennen dan pei legalman anba lord en ansyen prezidan e ki se sa menm prezidan ki ti donn Mukesh Valabhji permisyon pou annan sa bann zarm se li. Avoka Lewis i azoute ki son kliyan pa ti okouran si ti annan sa bann zarm dan son lakaz e ki par lo la, tou sa bann zarm ti'n byen kasyet. Avoka Lewis i dir ki prosekisyon napa okenn levidans kont son kliyan, apard ki sa bann zarm ki ti dan son lakour ki partaze avek son mari. Avoka George Tachet ki ti pe ranplas Stephen Powles konman prosekiter dan sa ka, ti demann lakour en pe letan pou kapab rann en larepons dan bann nouvo pwen ki'n monte. Kanta avoka ki ti pe reprezant biro Attorney General Stephen Knights, ti dir ki bann pwen ki avoka Lewis in fer sorti i bezwen ganny adrese par Lakour Konstitisyonnel, non par Lakour Dapel. Ziz Fiona Robinson, David Esparon e Lilian Tibatemwa e Kirikou Binza ki ti pe ekout sa ka ozordi, in anvoy zizman pou pli tar. Lazans Transpor lo Later, SLTA, in konmans travay lo sa pon ki dan zanmirant stasyon bis Anse Aux Pins. Sa pon ti defonse semenn pase e responsab proze kot SLTA, Nadi Samson, in dir ki ti annan serten defayans avek striktir sa pon e zot pe bezwen fer travay irzan lo la. Lazans Transpor lo Later in deza fini met beton lo en kote sa pon ki ti defonse semenn pase. Pour le moman, i reste pour les sa beton byen etabli avan ki lezot travay i kontinyen lo la. Aktyelman nou pe fer louvraz irzan lo sa lanmwatye pon ki'n arive. Nou'n deza fini konmans serten louvraz, parey zot kapab vwar. Nou'n met beton lo lanmwatye e nou anvizaze al repar sa lot lanmwatye. Ti annan en defayans avek son striktir ki fer se ki en kote sa pon in, son slab, son deck slab ki nou dir, in kase. Sa morso pon kot in deza fini met beton, i premye faz sa proze pon Anse Aux Pins. Lazans Transpor lo Later i dir ki in kout en pe plis ki 80 000 roupi pour repar sa kote pon. Pour kontinyen travay lo lot morso sa pon, Msye Samson i dir ki zot ankor pe rod kontrakter. Pour sa bout ki nou'n fer, i en bout irzan ki nou'n fer, nou bezwen fer li deswit. E pour sa lot lanmwatye ki reste pour nou fer, li i dan prosedir tender kot nou rod kontrakter, nou fer li, nou selektif. E semenn pase nou'n resevwar kotasyon. E dan sa semenn la nou pou travay vitman pour nou kapab ganny sa kontrakter pour li konmans fer sa lot lanmwatye pon. E nou pa pou fer li in situ parey sa enn. E li nou pou fer li slab, kot nou pou fer li ater. Apre nou pou vini, nou pou plas li kan sa slab in cure e in pare pour nou met an plas. Dapre Msye Samson, apre ki travay pou'n fini lo sa enn morso pon ki SLTA pe travay lo la, i pou nek katriyenm semenn mwan Septanm ki lazans ansanm avek kontrakter pou retourn dan sa landrwa pour finaliz travay lo lot kote pon. Msye Samson i fer resorti ki Lazans Transpor lo Later i fer en legzersis toulezan pour vwar kondisyon bann pon, tout an prenan kont lakantite transpor ki pas lo la. Nou, kot Land Transport, nou fer sir nou bann striktir i an bon eta e i kapab soutyen sa bann tonnaz ki pe ganny servi lo serten bann semen ki pe ganny deservi sirtou par bann gro, gro konbinyon. Lakantite ka aktiv COVID-19 in monte sorti 142 pour ariv 177. Mwayenn par zour pour sa set dernyen zour in sorti 15 pour vin 21. Pli gran kantite ka aktiv ki'n raporte i Anse Royale avek 14. An se moman, napa personn ki'n admet dan bann fasilite tretman pour COVID-19. I annan 160 ka lo Mahé, 10 lo Praslin, trwa lo La Digue e kat lo Silhouette. Lakantite ka lanmor in ariv 168. An vi logmantasyon dan ka COVID-19, Minister Lasante pe lans en lapel avek manm piblik pour reste vizilan, sirtou bann dimoun ki pe al lafet La Digue. I dekonseye pour al dan bann gran lafoul e dimoun i ganny konseye pour kontinyen met mask, lave e dezenfekte lanmen souvan. Mask i reste obligatwar dan transpor piblik, konpri avyon ek bato. En group zenn Seselwa in kit pei bomaten, destinasyon Delhi, Lenn, kot zot pe al partisip dan en progranm lesanz 10 zour. Zot parmi 24 lezot group zenn ki pou pran par dan sa aktivite lesanz kiltirel e edikasyonnel ki'n ganny organize pour selebre 77e, 75e, pardon, laniverser lendepandans Lenn ki le 15 Out. Sa group zenn i ti en portre souvenir lo erport bomaten avan zot depar. Zot pe al reprezant Sesel dan plizyer aktivite ki'n prevwar dilon zot sezour dan Lenn, ki biro Komiser Lenn in fasilite avek sipor bann lezot lazans, enkli Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ek platform ki regroup bann lorganizasyon sosyete sivil, CEPS. Vandredi, sa bann zenn fi ek garson aze 18 a 35 an ti zwenn bann fasilitater sa progranm kot biro O Komiser Lenn. This youth exchange program was initially scheduled to be held on 26th January this year to coincide with the Republic Day, but unfortunately, the program was postponed due to the worsening pandemic situation prevailing at the time. I hope that the delay did not dampen your spirit and that you are maintaining the same degree of excitement to be part of the youth exchange program this time also. Ler ti remet tiket avek sa bann zenn, Gautam Kumar Biswas, ki dezyenm sekreter dan biro O Komiser, in remersye Minister pour Zafer Etranzer pour ede realiz sa progranm. I dir ki tre kontan avek sa group zenn ki'n ganny swazir avek plen lenerzi ki pe al reprezant Sesel. Zot ti osi ganny en paviyon ek en koudmen ki zot pou al donn avek pli o zofisye ki zot pou zwenn dan Lenn. In en parkour tre anrisisan pour nou travay avek zot, e sa ki nou koz lo la konman empower nou bann dimoun pour permet zot al reprezant Sesel. E sa i en seri dan bann lesanz ki sosyete sivil pe fer ek bann pei kot i pou annan lezot group, lezot delegasyon osi pour al reprezant Sesel deor, pour al fer lesanz lo diferan nivo. Zot in prepar zot pour konn zot pei pli byen, konn zot listwar, konn listwar lenplikasyon pep Endyen dan nou prop popilasyon, aprann plis lo zot kiltir, aprann nou bann ladans tradisyonnel. Inhabited until 1770, when the first settlers came. Amongst the group of 27 were five Indians: Cherry, Mootoo, Manith, Courtney, and Domain. So nou'n met en prezantasyon kan Lenn ti vin Sesel, nou'n fer en pe resers lo la. Ki mannyer Endyen i pe konmsi dan nou Sesel, ki mannyer labote Sesel, en pe kiltir Endyen, ki mannyer i pe merge avek Sesel, sirtou nou manze, nou kari, nou ladans, ki mannyer Endyen i kapab aprann nou danse, i annan en pe resers, i annan en pe ki tou tanbour, i en pe parey pour nou, en pe koumsa. So nou'n sey merge li, selman nou'n koz plis lo nou kiltir Sesel. So nou met en pe moutya, nou met en pe kanmtole, nou'n fer zot aprann sega, nou met en pe madilo, tou ladan. Apre nou met en sanson ki nou pou danse avek nou paviyon pour fini avek, pour nou fyer, konmsi la kan nou pe reprezant Sesel, nou bezwen fyer, konmsi nou sa Sesel nou osi. I annan plis ki en an ki sa bann zenn pe prepar zot pour sa aktivite lesanz. Zot ti ganny swazir apre ki zot in ganny plis pwen dan legzanmen pour fer seleksyon, zot meyer dan 40 lezot zenn ki ti montre lentere pour partisip dan sa progranm. E sa ti dernyen nouvel dan nou bilten pour tanto, e bonswar.